Cab kiag los no na, phoj no nyuj me xwb, ua ntsais kub kiag li no. Nkaus tib teg xwb ces niag dub dab no khiav kiag li no lawm, saib seb puas nrau li cas. Tej zaum nws dub xoob siab na. Rov qab muab rub zias hlua los li no saib puas nrau li cas thiab. Niag daj no kub yeej zoo zog niag. Kub no, niag dub kub lus zog na. Koj los koj tsis kam nkag, kuv los kuv yeej tsis kam nkag li. Tsis nrau, tus no ces nrau li no xwb. Tus no yog ib khub me nyuam nyuj me haiv tsawv tiam sis mas nrau lawm. Lub tswv yim zoo Lauj Noom Hee thiab Nuj Yaj Noom Hee na, nyob tus li no ntawd tus dab nrau nrog tus Khub txuas mus ntxiv yog Tsav Mooj Lauj, Tsav Mooj Lauj Npaj Muaj thiab Lub Npis Kws Nab Xeem. Ob peb khub no nej npaj kom ze ze tsawv na. Cab los kiag li no ntag ob tug no. Khub khoov tsawv sib phim kawg kiag li. Saib puas nrau li cas ne. Paj nrab ho thev thev ntag. Saib nrau li cas, zias los kiag li no lawm. Tsis nrau, tsis nrau. Thaum nyuj co co tw li no ces tej zaum yuav tsis nrau lawm, yuav tas li no lawm. Nyiaj Tub Lauj Noom Hee thiab Nuj Yaj Noom Hee, nyob tub no twg los neb npaj los kom ze ze yom. Npaj los kom ze ze, ob tug no cab kiag tawm ces neb cab kiag los na. Thaum Nyiaj Tub nkawd kub nrau tas no ces Tsav Meej Lauj Npaj Muaj thiab Ntsuab Npis Kws Nab Xeem neb npaj ze ze thiab yom. Tsis nrau los cab tus ntawm no. Ua li cas tus no puas yog Nuj Yaj nyob lub zos Noom Hee tus? Khub no na. Khub no neb sib tag hauv los yog? Tsuav cas, tsuav cab los yog thaum tso kiag, tso kiag. Saib seb nrau li cas na khub no. Yeej mus mos xwb. Nrau qab tiag tiag los kiag li no. Nrau zoo saib tas tas lawm khub no, tsia no li cia. Nrau hnyav kawg kiag li. Nyom kiag no ntag. Nrau hnyav kawg kiag khub no. Khub no ces thiaj li zoo saib xwb lauj. Muaj mos mos xwb tiam sis paub kub tas zog li. Nrau lawm yeej ua rau tib neeg ces ua siab ces nyob tsis tus kiag li lawm. Ces dua ntxiv ntag, luam kiag li no rau puag tod, nrau kiag ib teg, nrau kiag. Plab yog tod ces yeej kiag li no ntag, nrau hnyav kawg kiag li thiab. Txhob ncaj tus ncej nkag lub qhov vaj ces tawm plaws nkaus tus dawb yeeb pawg nraum nej ces nej pab nraum nej nyuaj siab ntag hos. Tus dawb mos tho nraum nej tuaj thiab ces yus twb tsis nco qab raws yus txoj hlua lawm li. Ceev faj nej cov nyuj nyob sab nraum no, nrau zoo tas zog thiab tus no. Tsuas yog tias nplua nplua nws ncaim dab nws li khiav lawm xwb. Siab yeej tsis xav nrau kawg li. Ua li cas khub no puas yog Tshaj Yeej Yaj thiab Vam Lim Thoj puas yog? Los. Mos ceev tas tas thiab tus tom no. Ua li cas phooj ywg Nyiaj Tub Lauj nyob lub zos Nom He thiab phooj ywg Nuj Yaj lub zos Nom He na, nej kuj nyuj rau qhov twg lawm cab nqi sav tam sim no na. Ua tsaug ntau nej ob tug tsis nyuj na yom, nrau tau zoo kawg kiag. Txog kiag khub tau mus no peb saib seb ob tug dub ib yam nkaus, saib seb yuav nrau li cas. Xub thaib no tib cov me nyuam nyuj rau heev xwb na, nej cov nyob hauv nej kuj yog nrau tas zog thiab, theem li theem thiab dig nkaus xwb. No tsaug tsi no xwb na. Cia li no. Ua li no yog phooj ywg Nuj Yaj tus zoo li tsis tshua haum xeeb nrog phooj ywg Nyiaj Tub Lauj tus, yog li ntawd mam saib xyuas rau na phooj ywg Nyiaj Tub thiab phooj ywg Nuj na, tus tsis haum lawm thiab. Khub ntxiv mus no cab los kiag li no lawm. Yog li no cov nyuj los tsis yog khub lawm na. Txhua tus dawb dawb thiaj li tsis yog khub, ob tug no yog lawm. Nrau kiag. Xoob siab kawg. Xoob siab kiag li no lawm. Phooj ywg Kab Xyooj nyob lub zos Naj Khu thiab phooj ywg Txoov Yaj Yaj nyob lub zos Xeev Xais, nej kuj rov qab khub no tau cab kiag nej khub no rau na. Thiab phooj ywg Xais Thoj nyob lub zos Hmoob Mos thiab phooj ywg Koob Lauj nyob lub zos Hmoob na. Neb ob khub no khub twg los txog peb tso kiag khub ntawd na. Khub ntxiv mus na, tso seb puas nrau li cas na. Tshuab tshuab lawm ntag. Nrau xwb xwb na, maj nrau heev li ntag. Tso seb puas nrau li cas. Siab ntev, tuaj pum hoob nqa na, los kiag lawm. Koj los ntshai nkag kuv los ntshai nkag li. Ua cas nyuj ho tau plhaw lawm ob yawg? Xyuas lawm. Ab ya, xyuas lawm siav na. Rub kiag los. Ua cas ua li ko me tub? Phooj ywg Kab Xyooj nyob lub zos Hmoob Khu thiab phooj ywg Txoov Yaj Yaj nyob Xeev Khuam thiab phooj ywg Xais Thoj nyob lub zos Hmoob Mos, phooj ywg Koob Lauj nyob ywg. Phooj ywg Txoov Yaj Yaj Xeev Khuam tus na. Tso seb nrau li cas na, khub txuas mus no. Yeej muab tham hauv thiab. Peb coj tso nrau peb saib. Nrau kiag li no na. Ib tug me zoo nraug txawv li no lawm, xyov nrau li cas. Tus daj sab pem no tus hlua mas zoo thiab tsis rig ko taw. Yuav ua yuav ua li ntag. Xyuas kiag, nrau xwb xwb li khub no. Tsis nrau tsis hais li, nrau kiag li no ntag. Npaws li npaws xwb khub no. Nrau lawm zoo saib xwb na. Koj los ntshai kuv los ntshai nkag li lawm cov no na. Nrau kiag lauj. Ceeb pas ces cav cia li nrau kiag li thiab. Siab kub lawm tsam no ces kawg nrau li lawm. Nrau kiag li no cov no na. Cov no dub dab ces mos tsaus ci xwb ntag. Ua rau niam daj no ces pom kiag li no lawm. Ua cas yus ua lawv tseem raug yus thiab. Yog daj lam siv zog ntag ces ho pos kub ces nti hlo li. Npaj lub khiav xwb lauj. Tsis tau khiav ib yim koj, khiav kiag li no lawm ntag. Cov no ces yawg dhia ua las voos rau no xwb. Tsa tw ntshua, ua nyuj Africa na. Cov no ces cuag caum tua noj xwb cov no. Txhab caum lawm cov no na. Kom nws nres rau mas mam txhom xwb cov no. Koj caum mas twb caum. Los. Tus no yuav muab nej xob khiav hauv nej ntag na yog li. Txhab caum, ib teg kom nres rau mas. Tau kom siab tus rau tsam no ces nej caum ces caum tiag. Hnub no muab nej ev pib hnub os. Los kiag khub ntxiv mus ob tug dub ib yam nkaus. Saib yuav nrau li cas. Nrau kiag lawm. Cov nyuj mos mos no nrau mas nrau tsiv tas tas na. Kiv pib lees xwb ntag. Nres nrheev na. Seb nrau li cas, nrau deb tas zog li lawm. Tseem peb tuaj saib xwb, deb deb lam saib. Theev mus lub no na. Tam no ces yawg siv kub lawm ntag. Ua rau tus saib pem no xoob siab kiag li lawm. Lub txuas ntxiv ntawm no yog phooj ywg thiab phooj ywg Nyiaj Vaj Lauj nyob Phoos Xab Vam Xais thiab phooj ywg Lab Lauj. Ua dab kiag li no, laij kiag tawm kiag li no lawm. Ncaim dab xwb thiaj tau khiav lawm. Cov me nyuam thav nyuj tab sis mas tib co nroo heev heev xwb. Zoo siab ua tsaug ntau rau nej cov tswv nyuj na. Tam no ces tus no ho ua las voos thiab lauj. Los nrhiav chaw tawm. Ua cas cov nyuj loj tag kev no, lawv saib nej cov kas mab kas tsis tau khiav zaum no cab cov me coj los tso rau mas nej khiav txhua tus zaum no mas yuav muab ceg lawm. Nej cov nyob hauv yuav tsum pab tav nyuj txhua tus li na, nyob hauv na. Nyuj los txhob khiav, pab tav nyuj txhua tus li. Ua cas nej cov me nyuam nyuj no yog nej mus yuav tib tug tswv los xwb los ua cas yuav mus khiav yam nkaus li. Muab nej lov mus lov los tsam ib ho nto thiab ne. Nej txhob caum nres nres rau mas cov phooj ywg, nej caum koj txhom tsis laib nyuj. Cas laib nyuj lub zog loj cuag. Tsam nej ho tsauj lawv tus qaib nram nej tuag thiab ne. Laib kiag li no, ab yam tseem tsis laib thiab ntwj, ob dig ob dig plas plas thiab. Ab yam, ua cas thaum mus nplog lawv twb nplog diam, cas tsam no ces txhom tsis laib lawm. Laib kiag li no. Cov me nyuam nyuj no ces nyuam qhuav tuaj tshav li no ces yeej rhiab li no cov me nyuam nyuj na. Tsis tau sim tshav ntau ces yeej zoo li no xwb. Peb cov nyob pem no peb twb nrog nej tshaib plab tas ces khiav, cia nej puag hauv dej na, hauv dej no peb muab dej nyob. Tsis ntau lawm. Xyov seb puas rau, tsis rau tsuas cas, yog rau tso kiag, tsis rau tsuas cas. Phooj ywg Moos Hawj thiab phooj ywg Kiab uas Nab Kes npaj nej khub kom ze ze qhov no na. Tom qab khub no cab kiag nej khub los ne. Phooj ywg Nyiaj Vaj Lauj Phooj Xab Vam Xais, phooj ywg Lab Lauj Nab Qhais, nej khub no npaj kom ze, khub tus tso tej tso kiag khub ntawd na. Nrheev li no ntawd. Khub no mas hom ntas rawv khub no. Ntas rawv nraug mas yeej zoo saib xwb xwb li khub no. Yog hom ntaus ntaus ntaj ntag. Qhov ces nrov nrog xwb. Ua li cas phooj ywg Moos Hawj, cab koj tus nyuj nqi tshav, phooj ywg Khiab Muas. Phooj ywg Nyiaj Vaj Lauj thiab phooj ywg Laj Lauj, npaj nej khub kom ze ze thiab na. Phooj ywg Xuv Yaj, phooj ywg Ntxoov Kaim Vaj Pab Huaj, npaj nej cov nyuj kom ze ze na yom. Puas tag mas tsis tshua tshaib plab mas siab ntev, tam no tshaib plab siab luv, xav kom nej tso tsuag thiaj tshaib plab, tshaib plab siab luv. Los kiag li no ntag. Tus sab nrad yog phooj ywg Tswv Xwm nyob zos Thoob Nkas, tus txho pem no yog phooj ywg Nom nyob zos Thoob Nkas tus na. Khub no kuj yog ib khub nyuj loj thiab khub nyuj, khub loj khub nyuj loj nyuj muaj hnub nyoog na cov no, sim saib nrau li cas lawm. Los ze ze lawm ntag. Saib zoo zoo thiaj pom lub nqa na khub no. Yeej yog sib phim kawg kiag li thiab. Zias kiag hlua li no lawm saib nrau li cas. Tus daj kub ntev zog me me. Xyuas kiag, ub yuv ntaus ntaj heev tsis heev. Ntuj, ntuj, ua cas tsis chob ntuj. Saib tas zog. Nrau hnyav tiag tiag li. Nyuj loj nyuj poj kub, luam kiag li no. Saib tas zog li. Nrheev li no lawm ntag. Saib seb yuav nrau li cas. Tom qab yuav qw no tsuav ib co nyuj dej rau no saib, cab los tau rau nej saib. Saib rau cas, ob yau. Nrheev kiag li no ntag. Tom qab mas yuav muab cov qab hlo li no. Txawb tag tag lawm tus no. Kuj sai tsawv tus no. Ua rau nws tus so khiav kiag li no lawm. Zoo saib tas zog rau neeg xiam tib tsaug kiag li. Cab rov qab los thiab puas nrau lawm. Zoo siab thiab tus tsev nyuj na yom. Tus txiv ntawm no yog phooj ywg Moos Hauj thiab phooj ywg thiab. Tej zaum tsis nrau, nrau li no xwb peb saib rau kub siab. Neb tsis paj ceev ces rov qab xeem khiaus tau ces neb tub khiaus dua na. Saib dua. Ib khub ntxiv yog phooj ywg Nyiaj Vaj Lauj thiab phooj ywg Lab Lauj na. Saib khub txoj mus na. Khub twg los txog tej tso khub no na. Cab kiag khub los li no thiab ntag. Phooj ywg Nyiaj Vaj Lauj thiab phooj ywg Lab Lauj, phooj ywg Xuv Yaj, phooj ywg tso haib puas nrau li cas na. Nrau kiag li no na, nrau hnyav tiag tiag li. Nrau kiag li no ntag. Phooj ywg Nyiaj Vaj Lauj thiab phooj ywg Lab Lauj, hais Vaj neb kub li ces kuv tom qab nkawd cab kiag yuav muab tawm tus txiv rau neb kub kiag na. Phooj ywg Xuv Yaj, phooj ywg no ces nrau li no xwb na. Txawm mus peb mus saib khub tshiab seb nrau li cas.